a dwi'n gweithio i Hybu Cig Cymru. Ac wrth gwrs mae Hybu Cig Cymru a Gwyl Bwyd Caernarfon wedi bod yn cydweithio ar y gystadleuaeth coginio ar gyfer plant a phobl ifanc, y gystadleuaeth 5 mewn Pryd, Gimme 5. A dwi mor falch o ddeud, mae wedi bod yn gystadleuaeth llwyddiannus dros ben, da ni wedi cael llu o geisiadau, a i ddechrau, so ni'n hoffi diolch i pawb ar ei gystadlu, ac wrth gwrs hefyd mae eisiau diolch i'w rhieni nhw, ac hefyd athrawon dwi'n meddwl sydd wedi bod yn helpu rai disgyblion. Felly diolch eto. Mae wedi bod yn anodd iawn trio beirniadu oherwydd o pawb mor wych, a mi fydden ni yn rhoi y llun o popeth da ni wedi dderbyn ar ryw fath o fideo a fydda ni reid o allan ar gwefan Gwyl Bwyd Caernarfon a Hybu Cig Cymru i ddangos gwaith gwych pawb. Wel, da ni wedi cael ceisiadau amrywiol dros ben. Da ni wedi cael ei disgyblion yn sticio falle i bethau eitha traddodiadol fel cinio dy Sul ag ati, hotspot, cawl. Da ni wedi cael curries, tomahawk steaks, burgers, stir-fries, bob math o seigiau. A dwi'n meddwl be mae'r disgyblion wedi ddangos ydy bod chi'n gallu creu pryd blasus iawn ac hefyd meithlon iawn jyst gyda cigoen Cymreig neu cigeidion Cymreig a 5 o gynhwysion eraill. Wel, rwan dwi'n dod at pwy sydd wedi ennill. Ac yn y categori cynradd, yr enillydd ydy Arthur Evans. A be gathon ni gyn Arthur o'r biryani blasus Arthur. Oedd o'n wych. A be o'n i'n hoffi hefyd, mae Arthur yn deud bod i greu fideo i fewn yn dweud bod wedi defnyddio cigoen gorau Will Butch. Mae'r fideo yn wych, mae wedi dangos y camau i gyd, mae'r sight yna a hefyd lluniau bendigedig. Felly llongyfarchiadau mawr i ti Arthur. A wedyn o'r uwchradd, person sydd wedi ennill ydy Lleicu Rowlands. Eto, da ni wedi cael cais gwych iawn gan Lleicu. A be mae hi wedi wneud ydy cregin eidion, cigeidion dinas Dinlle. A oedden nhw'n fendigedig fel peleni cig, gyda yn flasus iawn gyda saws tomato, a wedi rhoi mewn cregin pasta. Felly, diolch eto i pawb sydd wedi cystadlu, a dwi wir gobeithio gallwn ni wneud cystadleuaeth eto yr un fath. Diolch yn fawr.